Hnub no na, npaj tuaj na, thauj nyuj thauj npias thauj khoom, thauj ub no tuaj tag nrho na. Lub tsheb no lub tsheb thauj tus nyuj na. Thauj tus nyuj na, lub no lub thauj tus nyuj tuaj na. Thauj tej khoom thauj tej npias ub no tuaj tib si na. Thauj npias na, thauj npias thauj nyuj na. Lub no lub thauj nyuj na. Txog na. Thauj nyuj tuaj txog no na, ces yuav npaj tsaws tej khoom no xwb. Tsis tau tsaws no na, lawv ib teg mam li tsaws nyuj, ces coj mus saib seb pem no ua li cas lawm na. Tag kis no lawv tuaj ntxov ntxov tuaj ua ces ua tiav li cas na. Tag kis no pab no sawv ntxov tuaj, txhub tuaj ua saum no tiav kiag na. Kaj puv kiag saud lawm na. Pab no ces tsis tau noj tshais li na. Tsis tau noj tshais ces cia li tuaj lawm xwb. Ces yog muaj siab thiab sib pab tiag tiag li, yoo tshais zias tuaj ua na, ces tsis tau noj tshais li. Ua lawm li no na. Cov no thiaj tsis sau. Nej xyuas zoj ntxim qhwv ces laj kiag cov nej ua kas peeb. Txhub kiag tau li no na. Khawb los txhub puv li no na. Puv kiag li no na. Kom tsis txhob raug plaub raug ntug, kom mus dawb los huv, mus kaj los siab loj lawm. Pab tsis tau pov yawm peb kom tsis txhob tshav mob tshav ntsaj. Kom nej npaj siab loj, hnub no peb tua nyuj noj lawm. Pab no noj tshais na. Tag kis no sawv ntxov tuaj hauj lwm ces tsis tau noj tshais, ces noj tshais na. Pab no noj tshais na. Tab tom noj tshais. Noj tshais ces peb mam ho rov qab pib hauj lwm dua. Noj tshais ces mam pib hauj lwm dua na. Noj lawm, kawm sib noj ntag. Peb ces yeej tsau ntag, tshuav nej xwb hos. Noj ntag na, peb ces noj tsau na. Yog nej tsis coj tsheb tuaj ces tso tim kev tim nej xwb mas. Yog yuav tuaj puag nrad ces tuaj puag nrad, txoj qub nrad tuaj. Taug kev los xeeb mas txog nram no ces nws twb muaj nws txoj qub ke ne. Txoj qub ke ncaim pais tod, txoj qub ke thaum ub ncaim pais. Tsis mus nram chauj Vias Vias mus tsis txog ntawd. Nqis hav lias ntawm ua plas toj ntawd nram hav noj mov na. Nrad xwb ces nws twb ncaim npua xyaw zaub ntxim qab tshaj plaws na. No ib pliag peb pib hauj lwm li cas mam ho thaij na. Pab no khwv npias tuaj, muaj zog tom siab. Khaws Vajtswv cov lus yeeb tas los. Yuav npias yuav dej yuav Pepsi tib si tuaj na. Hnub no tuaj Coob kawg na, ua kom tiav hlo hnub no na. Npaj txhij npaj txhua tuaj, hnub no ua kom tiav log na. Hnub no kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob kawg kiag tuaj sib pab na. Li cas los tej zaum hnub no yog hnub ua kom tiav. Ua tau, peb tug no peb tug, ua tsis tiag li no, tsis txawj los ua tau li. Cov nram no yog cov kwv dej, kwv npias, kwv Pepsi tuaj na. Ib nyuag kab nce toj tsawv nram no tuaj thiab. Kuj yog muaj zog kawg kiag. Cov no mas muaj zog tiag tiag na. Kwv dej haus thiab, kwv npias, kwv Pepsi, tshuav tus nyuj tsis tau cab tuaj na. Tus nyuj nyob saum tsheb ib teg no, mam li txo nqis mam li cab tuaj. Tus no muaj zog kawg kiag, kwv ib thawv dej, thawv no yog thawv dej haus. Cov nram no yog cov nqa khoom los zoo tuaj na. Cov nqa khoom los nqa, cov lob taws los lob li na. Txiav taws los zaws, npaj taws lob taws los. Hnub no yuav ua zaub ua nqaij noj na. Cov pem no ces lob taws los zaws. Tus no kwv tau yav cav taws loj kawg. Yav no yav taws qhuav tshaj plaws. Tus no kwv tau koj xaim no tuaj yuav cab dej hauv no los, tshuav lub cav tsis tau nqa tuaj na. Kuv sib pab nqa tus ua ntej no yog phoj Txiaj Tswb tus ntxhais Maiv Ntxhi na, phoj Txiaj Tswb tus ntxhais yau. Ho tus nram qab no yog niam hlob Nom Lwm tus ntxhais na. Tus es peb tuaj so hauv lub tsev, peb tuaj xaim nws lub tsev thiab na. Sawv daws yeej sib pab kawg kiag na thiaj li tiav li no na. Ob tug nram no nqa lub cav nqus dej na, nqa lub cav nqus dej tuaj ces yuav nqus dej. Nqa lub cav tuaj ces nqus dej los thiaj tau dej siv tseev nqaij na. Sib tw lob taws nqa khoom sib pab kawg kiag na. Cov tom no los yeej sib pab ua zom zaws li tom no na. Ob tug no yog ob tug nqa lub cav tuaj mus nqus dej. Ces khawb ntawm no ces yuav ua chaw noj mov, yuav rub ntaub, rub ntaub rau kom tshav txhob kub. Ces npaj ua chaw nyob na. Ces cov tom no tswm av rau thiab koj ntxiv thiab yuav muab cov xub zeb no nchuav rau sab saud kom zoo nkauj thiab kom puv. Ub, cov nram no tsheb cav thauj ib hnab xi mas tuaj thiab na. Thauj hnab xi mas no, haib tiag tiag na. Muaj ceem tiag tiag. Ua yuav poob lawm. Ob tug nram no thauj ib hnab tuaj poob na. Ob leeg rov qab tsaws kiag rau saud. Hlo tsheb cav thauj, muaj ceem kawg na. Nto xwb xwb, laib xwb xwb. Hnyav heev, nqa los nqa tsis laib los nce toj lawm. Muaj zog tiag tiag na. Thauj xi mas. Cov no sib tw sib pab. Sib pab na, txiav taws zom zaws li no, lob taws zom zaws na, npaj khoom tuaj txhij pawg lug li no lawm. Qhov no yog qhov chaw mus nqus dej los na. Peb nqus dej hauv no, lub hauv dej thaum ub nej nyob nej siv siv dej ces peb khawb lub pa rau hauv no ces teeb lub cav hauv no na. Teeb lub cav nqus dej yog lub no na. Nqus dej hauv no na. Thaij rau dab laug tim ub. Dab laug los? Tus peb tuaj kho ntawd nws tus tub yog. Lub pas dej lub no na, txhawv pem no los na, ces toj lub cav no nqus dej los pais thiaj tau siv na. Ua kiag lub qhov rooj tau li no na. Kiag los li no. Sab saud, sab saud no ces kuj txhub, txhub av tiaj li no na. Khawb hauv paus ntoo thiab na. Hnub no kuj muaj cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj coob li qhov koj pom no na dab laug na. Kuj tuaj sib pab rub ntaub ua chaw nyob chaw noj mov tej thiab. Kuj muaj cov hluas ob peb tug tuaj nrog do xi mas no na, do xi mas tov xi mas, do xi mas no tov xi mas ces yuav coj los pua rau ob sab no na, pua rau ob sab no. Qhov no yog ua tus kas huab na, tus thaiv kom txhob qias neeg rau tej no na, ces lawv npaj do cov xi mas ntawm no los pua rau. Ces cov no kuj muaj ob peb tug cov tub hluas no yog cov tub hluas Hmoob Lis na, tuaj pab ua hauj lwm na. Cov no cov tub hluas Hmoob Hawj nyob rau lub zos Phaj Lug tuaj thiab na. Sib pab na, ces tab tom rub ntaub li no. Ib pliag kuv mam thaij koj saib na, thaij me ntsis no xwb. Sab saum no ces kauj kiag tau li no na, kauj zoo li no na, dab laug na, saib seb koj puas nyiam na. Ces tso daim yas no rau ces mam li ho kauj xi mas ntxiv, tshooj ntxiv rau sab saud thiab na. Cov no, cov do cov xi mas, do xi mas ces mam coj mus kauj rau sab saud. Ces yuav pua rau sab ntawm qhov lawv khawb khawb no thiab, yuav pua qhov no rau ob sab no kom zoo nkauj thiab na. Ces peb kauj no, ib pliag uas kauj laib zoo thiab ib chim qhuav peb thaj xim, thaj xim laib zoo zoo lawm ces mam li rov qab thaij koj saib na. Thiab ib pliag txog thaum los ntawg tus nyuj, cob tus nyuj ces mam rov qab thaij na. Ntawm no ces yog ua tiav kiag no na, rub saum no, ua laib zoo nkauj no na. Tshuav tsis tau thaj xim na, Ib pliag kom qhuav kiag ces mam li tha xim rau. Ua lawv zoo li no na. Kuj tseem tsis tau tiav thiab na. Ib pliag tiav zoo tha xim lawm ces mam li thaij dua na. Tam no kuj lub sij hawm kuj dhau los lawm thiab, sij hawm kuj lig zuj zus thiab, tav caij noj su thiab. Cov tam no cov ua nqaij ua zaub ua mov na. Ces no ces tab tom kho kom tiaj tiaj zoo zoo nkauj na. Kho kom tiaj tiaj zoo nkauj. Thaij no na, ib pliag txog qhov tseem ceeb mas ho thaij dua na. Peb tsaws tus nyuj no mus rau pem no, khi pem no. Tsaws rau qhov no, com khi rau qhov no ces ib pliag cob mam li tua no na. Khi no ces khi kom khov ces mam li daws ko taw na. Tos nkawd khi pem khov khov zog, khi kom laib khov zog. Plam plaws xwb ces sawv tsees ces nti no. Ua kua ntsev na. Koj pua sab saum no tag ces peb ntawg nyuj rau ces tua nyuj no na. Ceev faj tuam thiab na. Yog lawv tus nyuj ko lawv cim tus lej cuaj rau lub pob tw no. Npaj na, tam sim no ces npaj ntawg tus nyuj los yog tias cob nyuj na. Sab os, tes taw txhav tsis sawv. Sawv xwb xwb. Lub yim lub teg coj los thaiv koj qab thiab koj tes. Hnub no peb coj tuaj txog qhov no lawm, peb muab tus tsiaj no cob co rau koj es koj los coj tus tsiaj no mus muag noj muag haus, coj mus muaj nuj muaj nqi, coj mus them nuj them nqi, tsis muaj nuj muaj nqi los coj mus muag noj muag haus na niam, coj mus sub cuaj lub roob yim lub peg, cuaj lub toj yim lub peg, cuaj tug sawv toj yim tug sawv hav, coj los tiag koj npab koj tes. Peb muab tus tsiaj no cob co rau koj, es koj coj tus tsiaj no mus muag noj muag haus, coj mus them nuj them nqi, coj mus sub cuaj lub toj yim lub peg, cuaj lub roob yim lub hav, coj los tiag koj npab koj tes, tiag koj npab koj taw, sub cuaj tug mem toj yim tug mem av, coj los tiag koj npab koj tes, coj los txhawb koj na niam na, koj los coj tus tsiaj yog tus ntawm no, koj los coj tus tsiaj no niam, tsiaj yog tus no, koj los coj tus tsiaj no, peb coj tuaj rau qhov no lawm, koj los coj mus tiag koj npab koj tes os niam os, tiag koj npab koj tes, coj mus muaj nuj muaj nqi los coj mus, tsis muaj nuj muaj nqi los coj mus muag noj muag haus, coj mus sub cuaj lub toj yim lub peg, coj los tiag koj npab koj tes, cuaj tug mem toj yim tug mem av los tiag koj npab koj taw niam. Koj txhob los looj koov peb cov me tub me nyuam, pov hwm pov yawm tau tsiaj tau txhu lawm los pov hwm pov yawm, koj coj mus na, peb ua ntaub ua no tiag, vij nqaij vij no rau koj, tsiaj los koj cov me tub me nyuam txheeb leej txheeb tus, hais tej no tej tij neej tsa tuaj pab ua koj lub vaj lub tsev no, koj saib los xyuas los xaiv los ntsis, pub muaj siab muaj nkeeg, pub muaj sai muaj lus lawm yav tom ntej, peb tau noj tau haus ua yam twg kom tau, kom tau nyiaj tau txiaj noj tau haus na. Tiav kiag no ne, tus no. Muab rau vauv na, vauv, muab rau tus tub no xyuas na. Yog tseem nyob tus tus xwb. Nyob sab tes. Lawm na, tiag no ces txog leej tes leej taw ces peb tua nyuj lawm na. Thoob los cuag nram koj no ho txiav rau leeg na yog. Txoj leeg raws ces raug txoj leeg ntshav los loj kawg kiag na. Noj kiag xwb. Noj kiag hauv. Muaj dej os. Ntxuav laij os, nws tshuab hauv tuaj. Cug lub thoob, cug lub thoob. Es nws laub no mas muab tus nyuj tshoj rau mas, muab daws no muab tshoj rau mas. Tig. Nej hais tias yog nce toj yuav los nrhav na. Nej tseem laib pom na. Tshaj plaws li. Loj tshaj plaws. Tua kiag nyuj no na. Tus nyuj no ces ib pliag ua cas peb mam ho thaij dua na. Tsam no ces luam nyuj kiag na. Nyuj no kuj loj kawg. Tsam no ces txhov nqaij na, txhov nqaij zom zaws, pib txhov nqaij na. Riam tsis ntse ces hov nws tau na. Txhov nqaij no, pib txhov nqaij no. Ces ib co ho tseem tseev plab hnyuv puag nram no na. Qhov no tab tom ntawg hais tias nqaij mov siav na, muab rau koj niam, muab rau niam nkawd noj na. Ces rau qhov no ces pem xij dej tej muab rau koj niam ib pliag ces mam ho tha xim rau lub no na. Thaij no na. Noj nqaij na. Pluas no yog pluas tseem nyuam qhuav pab ua ntej, noj pluas plab tshaib xwb na. Pluas loj thiab rooj loj tsis tau ua na. Ib hnub no, ib hnub no na. Tseem saj seb puas qab xwb na. Cov no yog cov laj nyoos na. Tsis tau noj cov laj xwb na. Nqaij nyoos na. Ces saj seb puas qab li cas. Qab tshaj plaws na cov no. Saib nej puas xis thiab nej puas nyiam noj laj nyoos li peb na. Peb teb chaws Nplog no ces yog tsis noj cov no ces nyuj tuag dawb xwb na. Coob npaum no. Pib thaj xim lawm na. Peb pib thaj xim na. Ua tiav kiag li no na, thaj xim zoo nkauj xwb ces laij na. Ib thaj xim na. Luaj yam li kom ntsia lub qhov na, txiav li tus pem koj na. Muab tus nws koj txiav qhov kom luv zog koj twb tau. Thaj xim kom zoo nkauj dag tiav li cas. Txog kab tom ua zoo tiav ces mam li thaij dua na, fib thaj xim na. Tiav kiag na, qhov no rov kauv kauv xais dej na. Pem no ua tiav kiag na, thaj xim rau tom thib ob na, tom no tom thib ob na. Thaj kiag xim tom thib ob kiag li no na. Tom no tom thib ob lawm, thaj tom no ces tiav kiag na. Lwm no ces lwm ob kiag, xab lwm no ces tiav kiag na. Ua lwm no ces tiav kiag ces so. Ob yawg no na, ob yawg huam nab xeeb ua lub no na, keej tiag tiag na, ua tau zoo tshaj plaws lawm. Tsam no ces peb los tu tej no kom dub dub, av noj mais cheb kom dub dub li no na. Qhov twg los qhov ua kom du lwj lug, tu av noj mais kom zoo zoo li no ces ua tsaug kiag xwb ces tiav. Ua zoo npaum no na, thaj xim zoo npaum no na. Keej tiag tiag na. No ces tiav kiag ces txog qhab tos ua tsaug mas rov qab los thaij na. Thaj xim tiav kiag li no. Tus no na yog tus nais xaj los mws xaj los thaj xim na. Thiab keej tshaj plaws. Thaij tus no, tus no twb los noj zaub noj mov no, pog twb los noj ho. Twb muaj ib tug kab cuj li hauv los noj noj tej zaub tej mov no na. Wb los thaj xim wb muab nws peb nyuam qhuav ua no xwb. Los noj ces haj yam zoo na. Zoo siab ntau na. Tus no yog tus nais xaj los tias mws xaj, npauj thiab thaj xim thiab. Ua tau zoo tshaj plaws na, plab zoo nkauj npaum no na. Tam sim no peb ua tiav tias tau 98 percent kiag lawm, ces peb tha ib lwm no ntxiv ces peb so ib pliag kom xim qhuav zog ces peb rov qab tha lwm thib ob ntxiv ces peb ua tiav 100 percent lawm na. Tiav li no rau nej xwb, nej nrog peb zoo siab. Zoo siab na, tiav kiag no. Ua laib zoo nkauj tshaj plaws. thaj xim tom thib ib tiav kiag li no lawm. Tshuav tom thib ob na. Zoo nkauj npaum no na, ua laib tiav tag nrho lawm. Ua tau kiag li no na. Ua laib zoo npaum no na. Tiav kiag li no ua zoo nkauj tshaj plaws na. Thaj xim tau kiag li no ib pliag ces thaj kiag tom thib ob thiab ces laib lawm na. Ib pliag qhuav mam rov qab thaj tom thib ob. Koj ua txwj laug na, ua tij thiab hais nej peb tug, tam sim no peb twb ua niam lub tsev tias xam ntev laib cov kws rau ib nas this no lawm no ces kuv xav kom nej ob tug niam hlob txiv dab laug los yog koj ua txwj laug, qhov kom pem siab zog pem teb pem los laib, thov nej hais ib lo lus zoo rau peb thiab peb mam lawv sab lawv ntawd rau niam ces peb los noj mov no ces peb ua ib qho tsaug ces peb li no xwb yom, kuv xav na yom. Tsam no ua tiav kiag lawm, ces tiav kiag no ces los npaj ua tsaug na. Npaj ua tsaug ces txiv dab laug lawv yuav foom lus zoo na, yuav foom lus zoo na. Me tub ne, neb sawv tom ntej no peb nyob neb hauv koj los laib tib si, neb thov koob hmoov tib si. Ua li no, tij laug los yog koj ua tij laug thiab muam phauj los yog txiv dab laug nej, hnub no zoo hnub zoo hmo peb tuaj ua niam lub vaj lub tsev, koj tuaj deb deb puag pem koj thiaj pom, pom ob yawg kev, yuav tso kom pom nej thiab pom. Tau zoo hauv nruab yeeb lawm, yog li no peb cov me tub me nyuam, peb tuaj kho niam lub tsev saum yaj no, hnub no peb kho tiav li no lawm, peb yuav kho ib tug tsiaj coj los rau niam, coj mus kho niam tej vaj tej tsev, tej nkuaj tsiaj nkuaj txhu, rub lub toj los thaiv lub tes los tsoo lub vaj lub tsev, rub sawv toj sawv tes, coj los laug los thaiv niam pab niam tes tag lawm. Hnub no peb ua tiav rau lub nas this no, thov nej peb tug tus me tau ua tij laug, peb lub chaw nyob rooj teb no thiab koj phauj, hlob los mus phauj koj hlob, txiv dab laug koj hlob los mus phauj txiv dab laug neb hlob. Hnub no peb ua tau vaj tau tsev rau niam lawm, peb muaj lus ua tsaug zoo siab, yuav muaj nej thiaj li muaj peb sawv daws thiab no li ntawd. Thov nej hais ob peb lo lus zoo rau niam kom niam tau vaj tau tsev, tau tsiaj tau txhu, tau nyiaj txiag tsab ntawv lawm los kom niam ho pov hwm pov yawm peb cov me tub me nyuam tuaj tom qab thiab, kom niam txhob looj koom peb yom. Nej ho hais ob peb lo lus zoo xws li tam tias nej yog niam yog txiv yog hauv teb hauv chaw no los nej ho hais ob peb lo lus zoo rau peb cov me tub me nyuam, kom peb sawv daws ho yooj yim ua noj qab siab ua haus lawm yav tom ntej thiab no li ntawd na. Ua ib lo tsaug. Cov nej tij los yog nej niam nej txiv, kuv nyob ua tus dej kuv yog tub rau ntej, kuv yog tub rau ntej. Hnub no Nej cov nyab, nej cov me nyuam na los nyob nram no mas, nyob nej tsis yuav los? Nej cov ntxhais cov vauv cov me nyuam tag nrho peb sawv daws yog tag nrho li ho peb tuaj no na. Nej tub me nyuam tag nrho na, kom nej zoo rau saum yaj ceeb no na. Nej muab nej niam nej txiv txim lis zog rau lub toj roob los mus laug sib tw. Nej los kho nej niam nej txiv lub vaj lub tsev tom qab kom tej xeeb leej xeeb ntxwv tej tub tu tej ki kom muaj tub mus muaj ki mus puv vaj puv tsev na mog. Nej muab nej niam nej txiv coj los txim nkaus rau zaj txwg zaj laug lub yim txoob. Kom nej cov tub cov ki, cov xeeb leej xeeb ntxwv ua neej kom nyob mus sawm koob na mog. Nej muab nej niam nej txiv txim nkaus rau zaj txwg zaj laug lub yim pliaj. Nej tuaj kho nej niam nej txiv zoo rau yeeb ceeb los, kom nej cov tub cov ki, cov kwv cov tij nyob saum yaj no los kom sawv daws nyob mus tsim txiaj nawb. Muab cov koj rau ntawm lawv tes no xwb vauv. Tsis txhob tawm, muab ntawm koj rau lawv tes. Peb tuav li no xwb. Peb tuav li no xwb. Peb mam ho teev los mas teev los. Ua li no, cov me nyuam tag nrho, muab nyiaj muab txiaj tuaj kho nej niam nej txiv, twb yog txwj laug, kom txij hnub no lawm tod, peb tseem tseeb xwb, nej mus tu tub tu kiv los, nej ua kev tub vaj xwm suav vaj, tsev xwm suav tsev, nej tu tub tu kiv los kom mus ciaj nom ciaj tswv, es kom tsis txhob mus ua luag qhev na mog. Nej ua tuaj kho nej niam nej txiv lub vaj lub tsev zoo xws li uas nej mab nej suav lub, ces txij hnub no lawm tod, nej mus tu tub tu kiv lossis yog nej kom tau nom tau tswv, hais tus hlob los kom yuav ncauj, hais tus yau los kom yuav lus. Nej mus ua laj ua kam los kom tau laj tau kam ua, mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj. Mus laj mus kam, mus ua qoob ua loo los yog mus neej mus tsav los kom nqaij toog txav hlo nqaij zeb tawv tsua, tsis pub ntsib mob ntsib ntsaj, tsis pub ntsib mob ntsib nkeeg, kom tau nom tau tswv ua nawb cov me nyuam sawv daws nawb. Nej, kuv yog txwj laug ces kuv tsis muaj lus ntau thiab os, kuv hais li no rau nej cov me nyuam xwb. Hnub no nej tuaj kho nej niam nej txiv lawm ces kom nej niam nej txiv nyob hauv yeeb ceeb los kom saib nej ua neej nyob rau saum yaj ceeb no. Tej tub tej ki mus kawm ntaub kawm ntawv los kom tau ntaub tau ntawv, mus ua nom ua tswv los kom tau nom tau tswv. Mus hais tus hlob los kom yuav ncauj, hais tus yau los kom yuav lus, mus kom lub teb lub chaw poog xwb nawb cov me nyuam nawb. Muaj dab tsi ho hais kuv lus li no xwb mas nrhiav lus xwb. Me me li no rau cov me nyuam tau ntau lawm na cov me nyuam na. Ces yog li ntawd ua hais hnub no peb tuaj kho niam dab laug lub vaj lub tsev ces ua ntej yuav hais me ntsis lus los rau nej tab sis yuav thov hais rau niam dab laug me ntsis tso mam hais rau nej na. Niam dab laug Meej Xwb, hnub no koj ob tug tub, tub Nom Yeej thiab tub Nyiaj Txawj Zoo nkawd tuaj kho koj vaj koj tsev, tuaj ua koj vaj koj tsev rau koj nyob ua tuaj laug cuaj lub, cuaj tug mem toj los rau koj tiag npab, cuaj tug mem av los rau koj tiag taw lawm. Hnub no tuaj ua vaj ua tsev zoo rau koj nyob hauv nruab yeeb lawm, muaj ib tug txiv nyuj tuaj rau koj coj mus muas noj muas haus rau hauv nruab yeeb lawm. Mas hnub no nkawd tuaj ua vaj ua tsev nqa nyiaj nqa txiaj tuaj rau koj coj mus muas noj muas haus lawm. Mas hnub no koj yuav muab koob muab hmoov, muab nyiaj txiag xyab ntawv, muab plig nyiaj plig kub plig tsiaj plig txhu los ua meej los rau ntawm khob dej khob chaw no rau cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, tej ntxhais tej nyab, tej ntxhais tej vauv, xeeb leej xeeb ntxwv rov tom qab kom tau yug ncauj yug lo kom noj tsis tag txaus ntiav dag, noj tsis txog txaus ntiav zog ntag na. Ua niam dab laug, kuv yog koj muam phauj Xaiv Ntaj, kuv yog muam phauj hlob uas hais saum neej los neej yuav, hais dab los dab yuav lawm. Kuv yog muam phauj noj ntsev hais lus khev, noj roj hais lus loj lawm. Ua paub tham dej tham me ntsis rau nej cov ua npawg los yog ua tij sawv daws. Hnub no nej tuaj kho nej niam nej txiv, nej niam lub vaj nyob du diaj lub tsev nyob du dais lawm, tuaj lug mem toj los tiag npab, lug mem av los tiag taw. Nej niam nyob rau hauv nruab yeeb ces noj tsis txob haus tsis txhawj lawm. Ces hnub no nej niam hais li no kom nej ua nej cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus ua neej nyob rau saum yaj no los kom mus tu tub tu kiv los kom nyob puv vaj puv tsev, tsis muaj mob muaj nkeeg, tu tsiaj tu txhuv los nyob puv nkuaj, tu khwv nyiaj khwv txiaj los nyob puv nas, kom noj tsis tag txaus ntiav dag, noj tsis txog txaus ntiav zog. Tu tub los kom zoo nraug cuag nraug suav, tu ntxhais los zoo nkauj cuag nkauj mab, kom tawm txog tom mab los mab ntshaw, tawm txog tom suav los ntshaw, kom nej cov me tub me nyuam sawv daws tsuas vam ntws cuag txub ntab, nroo ntws cuag txub mus xwb ntag na. Kom nej cov me tub me nyuam ua neej tsuas muaj zoo xwb, tsis pub nej niam los looj koov nej cov me tub me nyuam sawv daws lawm na. Paub tham xwb ces tham me ntsis no rau nej cov ua tij los yog npawg sawv daws xwb, rau cov xeeb leej xeeb ntxwv, tej muam yawm yij, muam phauj yawg laus sawv daws txhua leej txhua tus lawm. Hnub no tuaj kho nej niam lub vaj lub tsev lub loog lawm ces kho dawb kho huv hnub no lawm tom ntej ces kom tsis pub muaj mob muaj nkeeg, kom tau mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau puv nkuaj, khwv nyiaj khwv txiaj los puv nas, tu tsiaj tu txhuv los puv nkuaj xwb lauj. Tham li no xwb lawm. Ua hais nej vam vam los twb tham tsis tau raws li lub siab ntshaw lub siab xav thiab. Tham kuv yog muam phauj lawm ces kuv noj ntsev hais lus khev, noj roj hais lus loj kom zoo li lo lus hais mus xwb ntag lauj. Ua li na, kuv yog txiv dab laug yom, hnub no nej yog tub yog ki, nej muaj lub siab dawb siab zoo, nej xav txog nej niam, yug nej ib zaug nej tseem yuav tuaj ua lub vaj lub tsev rau nej niam na. Hnub no nej niam kuj tau vaj tau tsev zoo lawm. Kuv yog txiv dab laug, kuv yuav hais rau nej cov tub cov kiv, nej niam hais tias nej muab ib tug me tsiab coj mus tiag nej niam npab, tiag nej niam tes los yog coj mus txhawb nej niam lub rooj noj, mus txhawb nej niam lub rooj haus, khov li khov, txhawb nej niam lub rooj haus khov li khov na. Hnub no kom nej cov tub cov kiv nej nyob rov tom qab nej mus khwv noj khwv haus, nej yuav mus khwv nyiaj los kom tau nyiaj, yuav mus khwv kub los kom tau kub. Yug tub, nej mus ua lub tsev zes tsuag kom muaj zoo ntab, nej muaj tub zoo nkauj los kom, nej muaj ntxhais zoo nkauj kom luag xav ua nej, xav tuaj mus yuav ua luag nyab. Nej ua lub me tsev txawj toog tuaj rau tim tsuag kom muaj zoo li no, txawm li no muaj txooj xyoob kom muaj zoo dua tau, kom luag muaj tub zoo nraug los kom xav tuaj ua nej vauv. Nej khwv nyiaj khwv txiaj khwv kom tau nyiaj tau txiaj, yuav tau nom tau tswv no nawb. Ces hnub sawv haus lawm na. Txhab qhov ntxiv os. Peb mam muab tau. Nej niam muab plig tsiaj plig txhuv plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub los rau hauv pas dej pas tsawv no ces nej haus mus ua koob haus mus ua tshuaj haus mus tu tsiaj tu txhuv los kom puv nkoj tu tub tu kiv los puv tsev ua khwv nyiaj los kom puv nas lawm, kom noj tsis tag coj mus ntiav dag, noj tsis txog coj mus ntiav zog xwb lauj. Quaj hais lawm, noj roj los kom muaj zoo nej mam quaj hais lawm. Kuv tham ib los ntxiv thiab, peb hnub no peb tuaj tso peb niam peb txiv peb niam lub vaj lub tsev no. Peb mas tej nej yuav tham ntawd, tab sis peb hais tias nej sawv ces nej los, niam li, niam muab koob hmoov rov los rau peb cov me tub me nyuam na. Yog peb qhov, qhov no mas yog niam qhov. Txhob txawm sawv mas txiv luag. Qhov no yog niam qhov, nyiaj koob hmoov. Hnub no phauj muab koob muab hmoov rov qab rau peb, zoo siab. Ib lub thiab yog cov xav loj. Ob tug me me, koob hmoov lawm no na, koob hmoov lawm. Thaum koj lub rau mas tho rau kuv ces mas tho. Yog no tseem txawj foom tshaj li txais no. Txais tau koob hmoov no. Koob hmoov na, koob hmoov na. No nyiaj koob hmoov na, peb tuaj niam li na, no tsis yog peb li os. Qhov no yog niam li os. Niam li nyiaj koob hmoov xwb os, qhov no na. Tsis yog kuv muab os, yog niam muab os. Peb tuaj pab ua vaj ua tsev rau niam, yog niam muab na. Tshem lub thoob koj nram hav nkawd. Tuaj kho tij laug Nom Yeej nkawd Meskas, ob hnub no kuv tuaj hnub no xwb. Cov no tiav kiag no ces los hlawv cov ntawd thiab cov xyab no na. Hnub no peb yog me tub me nyuam, peb tuaj kho tau lub vaj lub tsev lawm, peb kho tiav hnub no lawm na, peb kho tiav hnub no lawm. Peb ua tau vaj tau tsev rau koj, muab nyiaj txiag xyab ntawv cob rau koj tag tag. Mus tsev kom hmo no peb npau suav zoo kom peb yuav lej los kom peb raug lej thiab niam, thov koj los ua siab ua ntsev rau peb kom peb tsis tau nyiaj tau kub nawb. Los thaiv koj npab koj tes, los tiag koj npab koj tes, hnub no koj tau nyiaj txiag xyab ntawv, tau txiv nyuj txiv twm, ua tau vaj tau tsev rau koj lawm, koj los pov hwm pov yawm koj tej me tub me nyuam, tej xeeb leej xeeb ntxwv, me nas qab noog qab zeg kom tsuas noj qab nyob zoo haus huv hnub no lawm tod, kom lam khwv lam tau lam ua lam muaj na niam na. Kom koj los tau nyiaj txiag xyab ntawv, tau tsiaj tau txhu lawm, koj coj mus muaj nuj muaj nqis los mus them nuj them nqis, tsis muaj nuj muaj nqis los mus muaj noj muaj haus ceeb ceeb. Hnub no koj tau vaj tau tsev, peb ua tau vaj tau tsev rau koj lawm, koj zoo siab na niam na. Koj los tsis mob tsis ntsaj tsis txawv tsis lus los pov hwm pov yawm koj me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, nas qab las noog qab zeg, ua lej rau tus xwb na. Ua lej rau tus au tsis rog au kom rog plaub puas, plaub puas lab na li os. Vib nas this no peb ua tau vaj tau tsev rau koj lawm os, rau koj, muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj, mus noj mus haus, mus noj mus haus, coj mus nyob tau rub tuaj tug niam txoj yim tug niam av los pab los pov los pab los puag koj kom hnub no lawm tod koj tsuas muaj zog loj zog ntshav, koj los pab kom ua noj ua haus los kom yooj yim, ua noj ua hnav los kom tau li siab nyiam siab xav niam nawb. Ua tau vaj tau tsev rau koj lawm ces tsob nyiaj txiag tsob ntawv rau koj tag ces peb sawv daws yuav mus vaj mus tsev. Peb cov mus los kom dawb mus zoo, dawb mus huv, koj ua niam nyob los kom nyob dawb nyob zoo na niam na. Kom qab lawm, kom sawv daws noj qab nyob zoo haus huv, kom sawv daws khwv tau noj tau haus, laj qab los kom dawb koob qab, kom tau nyiaj mus khwv los kom tau kub na niam na. Dab laug, tsam no ua tiav kiag li no na. Tiav kiag li no lus nyiaj lus kub los niam muab rau nej txhua leej txhua tus, muab rau peb txhua leej txhua tus lawm. Niam kuj muab nyiaj muab kub, muab nyiaj, muab lus kub, muab lus nyiaj lus kub rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, muab rau nej txhua leej txhua tus tag lawm me tub me nyuam. Xeeb leej xeeb ntxwv niam kuj muab tiav tag nrho los li no na. Ces zaum no ces peb yuav rau mov noj ib tsum mov, zaum no yog tsum thib ob ces tsum mov no ces noj ces tiav na, zoo siab ntau ntau na, muaj cov kwv tij neej tsa, muam phauj yij laug txhua leej txhua tus tuaj pab pab thiab ua tiav kiag li no lawm. Ces zaum no ces tiav kiag no na, ces muab nyiaj muab txiaj rau niam tib si lawm, tiav li no ces tiav tag nrho li no na. Tiav kiag li no lawm seb muaj dab tsi los koj ua dab laug ho saib nyaj yuav raug koj lub siab nyiam thiab na. Ua raws nkaus lub siab xav lawm ntag. Tej zaub tej mov los yeej muab rau niam tib si no. Los ze kiag no, nyob no, ces kaum tim no na. Niam nyob ces kaum tim no na. Zoo npaum no na. Zoo tsis tshaj no na. Ua kiag tau no xwb na. Nyuam qhuav ua kiag tau no ces niam twb los noj zaub noj mov, los txais zaub txais mov txais dej pes xij tib si lawm ces zoo siab ntau ntau na. Li no na, zoo siab ntau na. Na zoo siab na, rau laib mov kiag xwb ces tus kab ntawd twb los, tsis nco qab pom nws twb los nyob kiag ntawd noj zaub noj mov lawm ces yog ib qho zoo siab tshaj plaws, niam yeej tos ntsoov xwb ces zoo siab na. Ces tsam no tiav ces kwv tij neej tsa sawv daws kuj npaj los noj mov li no na. Sawv daws noj mov no ces noj mov tiav ces tej zaum yuav mus vaj mus tsev thiab. Ces zoo siab na, thaij li no noj mov ib pliag peb mus tsev lawm ces mam ho thaij dua thaum peb sawv kev na. Tsam no tiav kiag tom los ces los noj tsum mov na, noj tsum mov rau tau mov no ces kwv tij neej tsa sawv daws los noj tsum mov, noj mov kiag ces peb yuav mus vaj mus tsev na. Kuv tham ib lo li no. Yog hais tiag tiag mas yeej tsim nyog yuav pais nyob ntawm ib lub tsev. Ua ntej ces tsev los kuv xav tias yeej yog ntawm koj lub tsev no no, tab sis mas yog pais tom koj tsev los tej zaum ib leeg nyob ib qho ces cov ces kuv xav tias peb ua qhov no kom tiav tiav qhov no, ua li tej laus hais, zoo li ua tsis muaj txheej muaj xws, ua tsis yog kev yog cai cia li ua tom tej tshav puam xwb los yog no los thov zam txim nej sawv daws, nej txhob xav li cas thiab no. Ua li no, hlob koj yog hlob ib yam li koj yeej yog hau teb hau chaw nyob thaj tsam no los yog koj, qhov koj ua txwj laug nyob qhov no. Kuv hais li no rau koj, txawm li cas los xij, tab sis hnub no peb sawv daws tuaj kho niam lub vaj lub tsev ces vib nas this no thwm tias yog xam ntev lawm, peb ua ib los tsaug rau tej kwv tij neej tsa tej tub tej ntxhais, tej ntxhais tej vauv sawv daws uas cov tuaj pab pab peb qhov no no ces yeej tsis txawj tham ib lo kom zoo sawv daws siab, tab sis txawm li cas los nej sawv daws zam lub txim pub thiab na. Ua li no, ua tsaug rau koj ua tij na, ua txwj laug luag hais tias vam vam koj ua tij tuaj ua qhov ntsej qhov muag tuaj pab peb sawv daws. Tsim nyog tiag ces yuav tau muaj pib dej pib cawv, muaj ib rawg me npau ntxuag, koj ua tij ib los tsaug, tab sis koj los txhob xav li cas, los li ua tog kev neeg xwb, ua tsis muaj qab muaj ncaws, ua tsis muaj lub luag los koj ua tij zam lub txim pub peb sawv daws. Vam vam koj lub dag lub zog, vam koj lub koob lub meej tuaj pab pab peb sawv daws los cuag li ua tsis tau koj tsaug, ua ib los tsaug qhuav xwb los koj ua tij zam txim pub na, ua tsaug na tij na. Cov ua tag nrho sawv daws hnub no, nej coj tuaj kho niam lub vaj lub tsev lawm ces tsis txhob ua tsaug mog, peb yog tij yog cov niam cov txiv los yog xeev txwj xeev laug, hnub no nej tuaj kho tau zoo lawm ces mus tsis hais cov hluas nej cov nyob hauv no los cov nyob sab ntuj ub nawb, kom mus ua neej kom huam vaj, tu tub tu kiv los puv vaj puv tsev, khwv nyiaj txiag puv nas ua qoob ua loo los puv txhab, kom tej tub tej ki kawm ntaub kawm ntawv los kom tau ntaub tau ntawv, kom khwv nom khwv tswv los kom tau nom tau tswv xwb, kom zoo xwb, sawv txhob ua tsaug lauj mog cov me kwv tag nrho thiab cov me nyuam, sawv lauj mog. Txiv dab laug luag hais tias vam koj ua txiv dab laug, luag tias hlob yog koj hlob, vam koj hnub no peb cov me tub me nyuam peb tuaj kho niam lub vaj lub tsev, vam koj tuaj ua txiv dab laug, luag hais tias hlob yog koj hlob, koj tuaj hais niam ib lo kom niam zoo siab, peb tuaj ua niam lub vaj lub tsev los kom niam txhob ceeb txhob ntshai, kom niam txhob looj koov peb sawv daws, niam ho tso koob tso hmoov rau peb tej me tub me nyuam sawv daws xeeb leej xeeb ntxwv, peb kom noj qab nyob zoo haus huv, ua yam twg los kom raws li siab xav, ua noj ua haus los kom yooj yim. No li no, hnub no peb ua tiav lawm, ua koj txiv dab laug ib los tsaug, luag hais tias peb zoo los kom koj txiv dab laug nej sawv daws nrog peb zoo no na. Yog kom tsim nyog tiag ces peb muaj pib dej pib cawv, muaj tsawg me zoo ntxuag mas ua koj dab laug ib los tsaug, tab sis peb sawv daws los kuj tsis muaj dab tsi thiab, muab qhov twg los tsis yog ces ua koj ib los tsaug qhuav xwb los koj zam lub txim pub es koj txhob xav li cas no na. Hnub no tuaj, kuv yog txiv dab laug, kuv tuaj hais lus zoo rau kuv tus muam, nej tuaj ua tub ua kiv, nej tuaj kho lub vaj lub tsev zoo lawm. Nej txawm muaj ib tug coj tuaj tiag npab tiag tes los kuv tus muam yuav tseg qas txhiab qas puas tus rau nej cov tub cov kiv, cov tub cov nyab tom qab no lawm, sawv lawm. Ua no na, koj phauj na, luag hais tias hnub no zoo hnub zoo mo, peb sawv daws tuaj cov me tub me nyuam peb tuaj kho niam lub vaj lub tsev, vib nas this no ces peb ua tiav lawm. Yog tsim nyog thiab peb sawv daws yuav muaj pib deg pib caw muaj zoo tsawg me ntxuag mas ua koj mus phauj ib los tsaug. Tab sis peb los muab qhov yam twg twb tsis tsheej thiab ua twb tsis tau koj ib los tsaug tsim nyog. Yuav muaj pib deg pib caw muaj tsawg me zoo ntxuag mas ua koj tsaug, tab sis peb ua tsis tau li lub siab xav los koj ua mus phauj koj txhob xav li cas. Luag hais tias peb vam vam koj tuaj nrog hais niam, vam vam koj tuaj ua mus phauj hais ib lo lus zoo rau peb cov me tub me nyuam los luag hais tias peb zoo nyaj koj mus phauj yuav zoo thiab na, peb tau los nyaj koj yuav tau thiab. Twb ua tsis tau koj ib los tsaug, ua ib los tsaug qhuav xwb los koj ua mus phauj txhob tu siab txhob xav li cas no lauj. Coj nej cov tub me nyuam tuaj thov nej niam, nej niam lub vaj lub tsev nyob tiav lub vaj nyob sawv daws lawm, laug me toj los thiaj pab laug me av los thiaj taw lawm. Hnub no kom nej cov me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tej mus phauj yog zoo txhua leej txhua tus ua neej nyob tom qab kom ua neej vam txawm txhua txhua ntab ntoo txawm txhua txhua mus lawm. Nej sawv daws nyob, nej niam nej txiv nyob hauv nruab yeeb los nws tsis ntshaw noj ntshaw haus tsis los looj koov nej lawm. Ces hnub no nej coj ib tug txiv pwj nyuj tuaj rau nej niam coj mus tiag npab coj mus tiag taw los yuav tseg txhiab niaj phuam tus rau nej cov me tub me nyuam nyob tom qab kom noj tsis tag coj mus ntiav dag, noj tsis txog coj mus ntiav zog no ntag lauj. Sawv hais twb tsis tau raws lub siab xav lawm, txhob xav cas lawm. Tub Tsuj na, los yog dab laug los yog li cas thiab twb tsis tau nug koj zoo thiab. Ua li no, vam vam koj me nyuam koj pab pab peb na, muab koj laub rau koj txoj tsiv kev khiav mus khiav los koj twb tsis tau zoo nyob hlo li. Los luag hais tias tsim nyog peb yuav muaj pib deg pib caw muaj tsawg me zoo ntxuag mas ua koj ua tub ib los tsaug, tab sis peb los pog kev neeg thiab xwb ces muab dab tsi twb tsis tsheej. Ua koj ua me nyuam ib los tsaug xwb los koj txhob tu siab na mog. Luag hais tias peb tuaj ua peb niam lub vaj lub tsev, peb zoo los nyaj koj yuav nrog peb zoo thiab no na. Peb tuaj kho nej niam nej txiv, nej niam lub vaj lub tsev zoo, tias nej niam nej txiv los kuj yuav tseg koob tseg hmoov rau nej tau, tias coj mus yug ncauj yug lo, hais tias kwv yam twg los kom tau yam ntawd kom raws lub siab ntshaw no na. Tsis ua txiv Tsawb, tsis tas ua tsi, twb tsis ris dab tsi li as, peb tuaj ces peb tsuas tuaj noj xwb. Tu siab mas tsis tas ua. Tsis tas ua, twb pab tsis tau dab tsi li mog, tsis ua. Qhov twg los yeej yog yus hauj lwm tsis siab. Ua yam, ua mas, ua, ua nej tug me nyuam tsaug na. Tsis muaj nyob zoo mus xwb, hnub no tsis pub qe neeb qe yaig. Ob tug hluas nraum ub nkawd yuav xav tau tub tau kiv los hnub no niam mam muab tub muab kiv rau los hnub no tsuas muaj zoo xwb. Nkawd los ua tau vaj tau tsev zoo lawm ces tsuas muaj zoo. Nkawd ua neej kom vam ntws li xub ntab nroo ntws li xub mus xwb, peb pab los peb yeej pab kom nkawd zoo los peb zoo tib si mog. Tas ua tsaug sawv daws hauj lwm xwb ces sawv mog. Los yeej ua hais, sawv daws yeej yuav sib pab sib pab kom tas. Peb cov kwv tij sawv daws, xws li Hlob Npliaj ib thiab kwv Thiaj thiab cov kwv tij nyob pem no thiab cov dab laug, xav nej sawv daws cov neej cov tsav nyob pem no na ua nej sawv daws tsaug. Luag tias peb nyob ib qho tuaj, tuaj los vam vam nej sawv daws, nej sawv daws pab pab peb los twb ua tsis tau nej los tsaug, ua ib los tsaug qhuav xwb los nej txhob xav li cas na. Ua tsaug nej sawv daws. Vaj mus tsev los kom niam laus saib xyuas mus, kom mus kaj mus zoo, kom tsis muaj qhov muag tuaj saib tuaj xyuas nej ua thiab xwb, nyob dawb nyob huv. Kuv ib los tsaug rau peb cov kwv tij, cia li tij laug Nchaiv, txiv Txawj Tub vauv thiab cov me nyuam peb tuaj nram ub tuaj na. Koj sib pab yog, ua tsaug na. Ua li no, ib yam li hlob thiab cov kwv nej nyob qhov no na, ua ib los tsaug rau nej cov kas cov taab nyob qhov no, txawm phem thiab zoo los nej yog tswv zej tswv zos tswv teb tswv chaw nyob qhov no, ua ib los tsaug rau nej. Yog hais tias peb tuaj tau qhov zoo los kuj nyaj yuav tsis muaj dab tsi, yog tau qhov tsis zoo los yeej yuav vam vam nej sawv daws ua qhov ntsej qhov muag, ua li lub kaus roos peb sawv daws na. Hais li no rau nej sawv daws ua nej ib los tsaug na, paj mus rau cov kas cov taab sawv daws thiab txawm tsis tuaj los ua tsaug sawv daws na mog. Ua ib los tsaug rau xeeb teb xeeb chaw, luag hais tias xeeb teb xeeb chaw li teb chaws Phaj Luj los yog lub hav tais no peb tuaj ua kuv niam lub ntxa, lub vaj lub tsev qhov no, tias hnub no peb ua tiav lawm nej sawv daws pov hwm pov yawm peb, saib xyuas peb ua tsis muaj hmab dawm tes hlua dawm taw peb ua tiav lawm ces peb ua nej sawv daws ib los tsaug na xeeb teb xeeb chaw. Xeeb teb xeeb chaw, tswv teb chaws, tswv zej tswv av tswv roob tswv hav lawm los nrog pov hwm mog, pog laus nyob qhov no los nrog saib pog laus thiab. Cov hluas tuaj no los tsis pub muaj plaub muaj ntug, rov qab mus vaj mus tsev los kom mus kaj mus huv nawb. Li no ces noj mov los ces yog peb noj peb de mov, peb plaub ces noj. Ua tiav kiag li no, ua cov kwv tij neej tsa sawv daws tsaug tiav kiag lawm ces peb noj pluas mov, noj pluas mov no ces tej zaum yuav mus vaj mus tsev ces sawv daws yuav pais vaj pais tsev na. Zoo siab ntau ntau. Noj pluas mov no ib pliag tiav kiag pluas mov ces mus tsev na. Na, tsam no ces kwv tij neej tsa kuj los zaum li no thiab tiam sis pluas thib ib peb kuj npaj npaj tau ces sawv daws kuj txom ncauj me ntsis thiab ces tsam no kuj zoo li tsau sawv daws lawm thiab ces rooj no yog rooj tseem ceeb los sawv daws rau mov, yog rooj no yog rooj ua sawv daws tsaug xwb ces kuj los zaum zoo li no na. Txawm tias tsis tshua zoo nkauj los koj ua dab laug ho zam lub txim pub thiab ua lub siab loj thiab. Kwv tij neej tsa yeej koom siab koom ntsws, yeej pab kawg kiag na. Ces hais txog kev noj kev haus xwb ces yeej txaus siab hlo lawm. Cov noj los yeej noj noj txaus nkaus yeej tsau lawm ces thiaj tsis los koom lub rooj zoo nkauj pes tsawg los koj ua dab laug zam lub txim thiab ua lub siab loj thiab es zoo siab ntau na. Es noj pluas mov no ces tej zaum peb txhua leej txhua tus yuav mus vaj mus tsev, ces ib pliag peb sawv kev ces kuv mam ho rov qab yees dua rau peb sawv daws saib na. Tsam no kwv tij neej tsa sawv daws rov qab nqa cov khoom rau nram tsheb na, sau nra, sau khoom zom zaws rau nram tsheb na. Sib tw, tsam no ces tu khoom Mus rau hauv vaj hauv tsev, mus rau nram tsheb, tu khoom rau nram tsheb na, ces peb npaj mus tsev na. Npaj mus tsev lawm. Khoom ces tu tag li no na. Ces tsev ces ua tiav kiag li no na. Tiav kiag li no lawm. Tiav kiag no ces kwv tij neej tsa sawv daws tu nra zom zaws li no ces yuav mus tsev na. Ua no na, tij Nom Yeej thiab niam tij thiab kwv Txawj Zoo thiab niam ntxawm thiab cov me nyuam nej txhua leej txhua tus. Vib nas this no peb ua tau niam lub tsev thwv tias xam lej laib xoj laib na. Ces vib nas this no peb rov mus vaj mus tsev tam sim no lawm. Hais rau neb, neb zoo siab na, hnub no lawm tod ces peb sawv daws kaj siab niam los tau vaj tau tsev, tau nyiaj txiag xyab ntawv, tau tsiaj tau txhu mus laug toj laug pes los tiag npab tiag tes, tau laug mem toj mem av los tiag npab tiag taw tag lawm. Ces niam nyob nruab yeeb los nyaj niam yuav kaj siab lawm, yuav tsis muaj kev nyuaj siab, yuav tsis tshaib tsis nqhis lawm. Peb cov me nyuam sawv daws nyob saum yaj no los tuab tauj ces yog neb ob kwv tij los yog neb ob tsev neeg kom neb tsuas noj qab nyob zoo haus huv. Hais li no rau neb xwb, niam tau chaw noj chaw haus lawm ces niam yeej yuav tso koob tso hmoov, foom koob foom hmoov rau peb cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus. Hnub no lawm tod kom peb ua noj los qab siab, ua haus los kom yooj yim no na. Hais li no rau neb xwb, neb ob kwv tij los kom zoo siab. Kuv coj kwv coj tij tej ntxhais tej vauv tej nkauj tej muam sawv daws tuaj sib pab sib pab ua. Vib nas this no ces twb tias tiav tag lawm na, ces peb rov qab mus vaj mus tsev lawm. Es hais li no rau neb ob kwv tij xwb, neb txhob xav li cas, txawm hais tias ua tau loj tau me, ua tau phem tau zoo los peb qhov tswv yim, qhov peev xwm tsuas ua tau li no xwb, es neb ob tug los zoo siab. Xam lab li kuv tus kheej los kuv yeej zoo siab hais tias yeej ua tau li qhov kuv lub siab xav lawm no na, es neb los zoo siab thiab. Dhau qhov no mus thov kom peb cov kwv cov tij tuaj sib pab ua qhov no los kom tsuas noj qab nyob zoo haus huv. Neb ob tug los kom noj qab nyob zoo haus huv, peb txhua tus tim ub tim no kom xav dab tsi ua kom tau li siab xav, ua dab tsi los kom tau li txoj kev vam kev cia siab kev ntshaw, khwv nyiaj kom yog nyiaj, khwv kub kom tau kub no na. Hais li no rau neb ob tug xwb, muaj dab tsi los mam ho sib hu xov tooj sib tham ntxiv na, zoo siab na, bye. Qhov no na, wb yog ob kwv tij uas txiav txim siab hais tias ua li Nplog hais xuj tais zaum no no, ob tug no na. Deb los peb yog kwv tij sib hlub lawm ces yuav tau tuaj sib pab. Yawg kwv no yog yawg uas txiav txim siab nrog kuv hais tias yeej los ua npaj no, swb los ua npaj no no na, tij Nom Yeej thiab kwv Ntxawg na. Zoo siab na. Ces qhia neb li ntawd na. Wb ua tiav lawm ces zoo siab, vib nas this no ces peb mus vaj mus tsev lawm na, muaj dab tsi mam sib hu hauv xov tooj na. Tham lauj. Zoo siab na dab laug na, hnub no koj kom kuv ua me nyuam tuaj thaij thaij los tej zaum kuv yuav thaij tsis tau raws koj lub siab xav, tiam sis kuv thaij tau li cas los koj dab laug ho saib li ntawd. Zoo siab na, hnub no kuv tuaj pab, txawm pab tau li cas los koj ua dab laug ho ua lub siab loj thiab. Ces hnub no tuaj pab thiab thaij tiav tag los rau lub sij hawm no vib nas this no ua tiav li no lawm ces xaus li no ces dab laug Nyiaj Tsawb wb los thaij duab ua ke no, peb yuav mus tsev lawm ces lub sij hawm no peb sib ncaim lawm, muaj dab tsi los peb mam li sib ntsib hauv lub xov tooj. Es zoo siab ua tsaug ntau ntau rau koj ua dab laug na. Tsam no ces kwv tij neej tsa mus dhau tag li no na. Ces mus tsev zom zaws na, yeej yog thooj siab koom ntsis tuaj sib pab kawg kiag thiaj li tiav rau hnub no ces zoo siab na, es peb mus lawm, muaj dab tsi los mam ho sib hu hauv xov tooj thiab. Thov kom nej cov dab laug nyob sab ntuj tim ub thiab cov tim no los sawv daws mus kaj mus dawb mus zoo, noj qab nyob zoo. Cov tim no mus vaj mus tsev rau nram av liab los kom tsis pub hmab daim tes hlua daim taw, kom mus kaj mus zoo mus dawb mus huv, mus txog vaj txog tsev, mus sib ntsib rau hnub tom ntej los kom sawv daws muaj ntsej liab muag tshiab, nyob ntshiab li dej huv li txhuv, noj qab haus huv. Peb mam sib ntsib dua, coj nej los saib tso tseg li no xwb, coj nej los saib xaus li no sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Peb mam sib ntsib dua na, coj nej los saib tso tseg li no xwb. Tuaj kho koj niam lub tsev laus ces los xaus li no xwb. Los sib ntsib li no na, noj qab nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua na.